Sian mula nape hitana mardongan denggado alusi sude na hatami na holondo rohaku tuho ito narade doang majalo ahuranganmu. Mai kasia gabe mubado duko kita saut na merdongani nuang gabe mubado roham tua ala dundao ausiako Tasia anjuma ahorona di hauranaki morotung dasiako papos roham dia itu dan nomor dua audison nang bedao. Gabe mubado luko kita saut na merdongani nuang gabe mubado roham tua ala dundao ausiako molo adong nasalai dengan pasti tasia anjuma ahorona di hauranaki morotung dasiako papos roham dia itu dan nomor dua audison nang bedao. Dengan pasti otasian anjuma ahorongan di hauranaki molotung dasiako papos roham dia itu dan nomor dua audison nang bedao. Saya hotoho di rohaki di pikiraku